Salibonani mbingelele kuwo wonke amakhono omhlaba. Ngisithi salibonani obingelelayo nguStanley umfana wakoMpofu odume ngelika Gwebesha. Insizwa yazalwa ngo-1997. Mhla ka-31 March ngizalelwe khona apha koBulawayo ePhelandaba Clinic lapho engazalelwa khona. Ekhaya mina ngibuya eCholotsho eJimila koLucu. Isikolo ngifunde khona koBulawayo grade 1 up to grade 7 ngifunde eNyamandi primary school, and then form 1 up to form 4 ngifunde eJimila secondary eCholotsho. eCholotsho thina ngakithi sikhule sibaningi kakhulu ekhaya, labafowethu abaningi kakhulu. Xa ngaphambanisa siyafika ku-11 team ebhola spread. Labafowethu engikhule lapha ekhaya besikhula sithanda ukuhlabelela kakhulu nabafowethu. Ingoma nje ibingani izalwa ekhaya. Besithanda ukuhlabelela sinabafowethu, sihlabelela kakhulu. Kwathi ngelinye ilanga abafowethu kwakule group eyafonywayo ekhaya kwakuthiwa ibambelela Imbobe, kwakuthiwa ibambelela group yangikhona. Mina leso sikhathi ngangisasemfitshane. So abafowethu bebecula kuleyo group. Ngithe lami enganayi sengikhulakhulile lami ngihamba ngajoyina leyo group okuthiwa ibambelela. Sacula labafowethu sacula. Hayi leyo group ayizange yalast. Abafowethu basuka sebehamba ezindaweni ezijene, abanye besiye eGoli, abanye besiye eBotswana, sebesiyaqala impilo nje. Mina ngasala ngaleso sikhathi ekhaya. Kwathi ngelinye ilanga esidlalela ekhaya ngasemfonelwa ngumalume ethi hayi mthandi, njengoba usuqedile uform 4 wakho ngcono ubuye ngapha edorobheni uzozama la ukuthi uziphilise. Yikho sikhathi lami ngisuka emakhaya ngisiza lapha koBulawayo ngizoqala impilo entsha. Ngafika lapha koBulawayo mina ngadinga umsebenzi kuHamara ngawuthola. Ngasebenza waba kuhle ngasebenzela. Ngasentshiya lwana umsebenzi kuHamara sengithola omunye umsebenzi ongcono komjayeli security. Ngihamba ngasebenza komjayeli security, ngasebenza. Kwathi ngelinye ilanga ngizihlalele emsebenzini izinsizi yamfonela lapho umlondolozi wakwaDube uyamfonela lapho. Uthi zwana mfowethu, leqembu lapha okuthiwa amaqaqa elifuna abantu. Njengoba mfowethu nasasicula sonke le ekhaya, kanjani ukuthi ubuye ngapha sizoncenga ngapha? Hayi mina ngomsebenzi engangiyenza ngasembona hayi into leza njaya ngayala kumfowethu, nganqaba ngathi hayi mfowethu, hayi mina lapha mbuyi ngeke ntshiye umsebenzi mfowethu ngilanda ukuzohlabela. Hayi ngamtshela kanjalo umfowethu, nthe malokho engihlele ngacabanga ukuthi yenze njani nokuhlabela ngiyakufuna ekhaya vele sikhule sihlabela. Ngikhuluma nje labafowethu abanye bahlabela eGoli ngalo. Ukhona umfowethu uMajozi uqeda kusemnandi ushaya umaskandi eGoli. Ukhona umfowethu uAbsalom besimbiza ukuthi nguGivi. Udumena ngokuthi yena bambiza bathi ngithule zwile. La uyachaya umaskandi eGoli. Asemboda hayi man lento leyi isekhaya vele, lento leyo kuhlabelela isegazini. Kathi mina nganqaba kanjani? Ngase ngisithi hayi mana ngumfonela umfowethu. Hayi ngase ngisithi hayi inhliziyo yathi hayi mana ngiyekele. Uthe manje lokho endlibele wabephinda futhi umfowethu umlondolozi wamfonela wathi hayi ndoda, iqembu lifuna abantu ngapha. Ngathi ngithi hayi mfowethu mana ngiqale ngicabange ngizwe ukuthi kathi ngenza njani. Hayi ngaleso sikhathi ngase ngicabanga ukuthi hayi ngcono ntshiye umsebenzi. Ngase ngibeka phansi umsebenzi ahle ngazinikela ukuthi hayi mina sengikhetha ukuthi ngiyehlabela. Sengisithi hayi mfowethu ngicela ungisendele inamba kaLida ukhulekani ngibonge ukhulume naye ngizwe ukuthi ngenze njani. Wasengithumelela umfowethu inamba, ngamfonela uKhabo ngakhuluma naye. Khabo sesithi hayi mfowethu vele ungabe usalinda, mina kusasa buya ngikwenza i-interview sibone ukuthi umuntu onjani, yenza i-interview bese siqhubeka ngomsebenzi. Ngokunjalo ke kusasa ngavukela eMagwegwe kuKhabo ngayenza i-interview, hayi sazisisana. Next day angikhona ngase siya ku-practice. Ngaleso sikhathi into esasihlabela le emuva emakhaya, hayi asentoda hayi hambelani la lento esihlabela la. Ngafika mina ngaqala ukufunda kathi ukuhlabela. Kwangani vele umuntu akaze ehlabele empilweni yakhe. Ngaqala yikho lapho engafunda khona ukuhlabela emaqaqeni.
ngo-2021 yikho lapha mina ngajoyina khona amaqaqa. 2021 yike ngajoyina khona amaqaqa, yike ngaqala ukuhlabelela khona. Ngifunda ukuhlabela, ngingakwazi ukuhlabela leso sikhathi. Ngingakwazi ukuhlabela, mina ngifundele emaqaqeni. Ukuhlabela, into ethiwa ukuhlabela ngifundele emaqaqeni. Into ethiwa ukuhlabela ngifundele emaqaqeni. Sasebenza labafowethu, sasebenza labafowethu. Ngingakwazi lutho ukuthi step sigida njani, ngingakwazi. Ngiyakhumbula siqala ukuchaya ishow yethu qala ukuchaya ishow yethu yokuqala, ngingakwazi lutho, ngingakwazi khona. But ngiyambonga kakhulu uKhabo ngokumfundisa kakhulu nokumbekezelela. Thina ngakithi sikhule sizinsizwa eziningi and ekhaya ave kunzima kakhulu ngoba insizwa engikhule nazo bezithanda ulaka kakhulu. Bekuthiwa sokuliwa lapha indoda yabe kushayana la. Themba abantu bakwazi vete itholotsho idume into ezimbi, but hayi mina sengalunga. Imbube iyamqondisa umuntu. Mina sengingumuntu oqondileyo. Sengimazi umuntu ukuthi lo muntu omdala kulami, lo muntu omncane kulami. Sengikwazi ukuthi hayi lo muntu omdala kulami ongangobaba ngobaba, ongangokhulu ngokhulu, ongangogogo ngogogo. Hayi inko ngithi ngiyabonga bafowethu. Mina yinsizwa nje eshadileyo, insizwa elabantwana abangu-3, insizwa ethetheyo sibili. Ngakho ngiyalibonga kakhulu bafowethu. Ngibonga kakhulu iqembu lamaqaqa eliyilo elingenze ngaze ngaba lapha namhlanje. Ngiyalibonga kakhulu ngoba nje kungasoqembu lamaqaqa ngalibana ngisegoli manje. Alibana ngikwazi ukuthi impilo yami injani. But ngenxa yamaqaqa ngilapha namhlanje. Ngiyabonga kakhulu amaqaqa. Ngiyabonga kakhulu ngoba angifikise entweni eziningi kakhulu. Manje nginjenje ngamaqaqa. Ngidume kangaka ngamaqaqa. Ngakho ngiyabonga amaqaqa ngisithi ngiyalibonga kakhulu bonke abafowethu engisebenza nabo. Ngiyababonga kakhulu ukuthi ngabe singahlala sibambene sinjalo, sindawonye singabafowethu, ngokuzwisisana kwethu, lokuzwanana kwethu, lokubambana kwethu. Ngabe singaqhubekela phambili lokho sishaya ingoma siya phambili. Hayi ngiyabonga.